for your love, okay. Take on me. Take me on. I've been in a day or two. So needless to say, I'm all in ends, but I'll be stumbling away, slowly learning that life is okay. Say after me, it's no better to be safe than sorry. Take on me. Take me on. Now in a day or two. Things that you say, yeah, is delightful, just to play my worries away. You're all the things I've got to remember. Shying away, I'll be coming for you anyway. Take on me. Take me on. Now in a day or two. Dove sarà? Dietro? Sai quant'è che non li prende più internet? Tipo, non sono qua. No, l'ha preso, l'ha preso. Non ci credo. L'ha preso. Guarda, guarda. Oh, per me sarebbe finita la giornata. Io non vedo nessuno, dove li vedi fuori, scusa? Sono lì sopra, non ti vedi? Ma pochi, 10.000 persone. 10.000 persone. Avanti Porto Marghera. Avanti Porto Marghera. La cosa, la mezza ora. Dai, dai. Dime i biscotini. El ponte, che xe Marghera, che xe? Ma chi xe sta cativeria? Ma chi xe? Certo che c'è. Hai visto quella barchetta? Ma quello è lo stimolo. Lo stimolo, io devo stare fermare.